Ya ini sepel Mas David ada on glowing. Oke, selanjutnya ada blizzard, barisan blizzard full ini, ngeri. Ada videotronnya Libas bersama pemuda Libas, Karnaval Meron Sukolilo Pati. Ya, ada duku sekti, oh ya. Ya ini sepel Mas David ada on glowing. Atraksi apinya. Oke, ngeri banget. Lihat dancer impor semua dari Jatim. Dancer impor dari Jatim. Karnaval Meron 2024. Libas Community. Lepak mulai bos. Full. Reset.
Pake Videotron kali. Sila beriwan jagat karo sila pun kami sesanding pisong sono tur kami lo merengak Indonesia Wasana pintu itu Sweet pray for peace. This is Blizzard, the king of Mega Blast. Rhythm Gun presents.
Full bolos nyampe nggak bisa. Setidaknya ada Leang Leong Leang Leong. Ngeri kalau nyampe nggak bisa jalan karena full penonton karena full atraksi lokasi cukup sangat sempit sekali. Ada atraksi Leang Leongnya.